Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan saya di channel Belajar Fiber Optik dan Telekomunikasi. Di sini saya akan memberikan tutorial crimping kabelan ya. Di sini sudah ada kabelannya. Crimping ada dua jenis, RJ45 dan RJ11. Pin konektor RJ45. Sebelumnya kita kupas terlebih dahulu. Jaketnya sekitar 2 cm ya. Untuk crimping line ini ada dua jenis susunannya, yaitu strike dan cross. Di sini saya akan buat yang strike. Untuk yang strike biasanya digunakan untuk menghubungkan perangkat yang berbeda, misalnya itu komputer ke hub atau ke switch. Kalau untuk cross digunakan untuk menghubungkan perangkat yang sama, komputer ke komputer dan sebagainya. Itu untuk strike ini berarti susunannya putih oranye, putih hijau, putih hijau biru, setelah itu putih biru, hijau, lalu putih coklat. Nah, seperti ini teman-teman. Ini untuk strike. Setelah itu kita potong ujungnya, kita ratakan supaya nanti pinnya
rata ke ini, ke konektor RJ45 nya. Nah, seperti ini untuk susunan strike. Setelah itu kita crimping. Nah, seperti ini dia teman-teman. Di sini saya kasih konektor satu sisi doang ya. Jadi kalau misalnya teman-teman untuk buat susunan crossover di sisi sini, di sisi B, tinggal kita buat yang crossover. Di sisi A tetap straight. Seperti itu dia kalau cross. Berarti kalau untuk yang cross di sisi B ini susunannya putih hijau, putih oranye, biru, putih biru, oranye, putih coklat. Seperti itu teman-teman. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi ini kita tinggal tes pakai line tester. Kebetulan saya line testernya lagi nggak ada. Harusnya udah langsung berfungsi ya, karena cara crimping ini sangat gampang. Untuk line tester itu teman-teman tinggal lihat urutan indikatornya. Apabila sudah sesuai urutannya, maka dia sudah benar gitu. Terima kasih teman-teman. Sekian teman-teman untuk video kali ini. Sampai bertemu lagi di video-video berikutnya. Terima kasih.